saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩ waamũka nesa Wakatatũ wa ũmũnthĩ, matukũ 20, mwainĩ wa katano, mwakanĩ wa 2026. Nĩ ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, vala twambĩĩa na vilingi wa maũvoo, tũkakunĩkĩla kĩla kĩ mathangũnĩ na tũyĩthĩwa na ũneenany'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩthĩwa tũineenanĩsya maũndũ makonetye nĩma, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũneenany'a witũ wĩthĩwa ũikũkĩa ĩmwe kwa ĩmwe kuma ward ya Kee, kaunti ya Makueni, vala tũkwĩthĩwa tũineenanĩsya maũndũ makonetye ũĩmi wa agroecology, kũmanya kana w'o ũĩmi ũũ nũendee na kũsyaa matunda na aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba matonya kwĩkwany'a naw'o ata. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ na nĩnaũthokya. Na twĩambĩĩa na vilingi wa maũvoo nĩ kana athũkũmi ma ũkui vaa nthĩ ya Kenya nĩmaũngamisye mũkomo ũla ũendeeye wa maũndũ ma ũkui ĩtina wa ũneenany'a na silikalĩ kũkonĩa wambatu wa mathooa ma mauta. Maielesya kana mũkomo ũũ nĩwasongw'a kwa ĩvinda ya kyumwa kĩmwe kũnenga mwanya ũneenany'a mbeange na silikalĩ. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa mũkomo kũtwaĩĩw'a nthĩ ya Kenya na kũtuma mũsyĩ mũnene wa Ilovi na mataoni angĩ kũũngamya maũthũkũmi moo. Vala nthĩnĩ wa mũkomo ũũ andũ ana nĩmaaisye mathayũ moo na angĩ 30 kũũmĩa nthĩnĩ wa maandamano 700 maivikĩĩa na kwĩkĩwa mbĩnĩ mwaka mweũ nũkũelesya. With all due respect, and the respect that we have been given today here, the strike has been suspended. That is what I want our Kenyan citizen to hear. Maũndũ ma ũkui kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ nĩmasyokewa isionĩ mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya ĩtina wa mũkomo wa mateleva na mũno ma matatũ kwamba kũũngama vandũ va ĩlungu ya mĩthenya mũonza. Mũkomo ũũ na ũla ũlikile mũthenyanĩ wa kelĩ ũmũnthĩ nĩũtũmbũthie ũkui na viasala kaũndinĩ Ilovi ũndũ ũmwe na kaũndinĩ kĩvathũkany'o. Masukulu maivingwa na ene nthĩ kũlasimĩka kũtembea mĩendo mĩasa. Ene ianda maũndũnĩ ma ũkui matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ene matatũ, Cushen Mushiri, nĩmaweta kana kĩeleelo kya kũũngamya mũkomo ũũ nĩ kũnenga ũthei ũneenany'a katĩ wa silikalĩ na ene ianda sektanĩ ĩno ya ũkui. On behalf of the Federation of Public Transport Sector and Association of Matatu Transport Owners, mine is to urge all our membership, our drivers, our conductors to resume operations effective immediately so that we can be able to assist our Kenyans continue with their normal running of their normal activities. But we want to assure our members that within the next 7 days, we shall have done the best of negotiations, and I believe by the time we come back here, we will come with a good solution. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen aineena atianĩte na ũtongoi wa ene matatũ na akui vaa nthĩ ya Kenya nĩwaweta kana kũũngama kwa mũkomo ũũ kwĩnenga ĩvuso silikalĩ kũthĩnĩkĩa na mĩtũkĩ ũndũ ĩtonya kũtheesya mathooa ma mauta na ala maendee na kũthothea kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. And that those negotiations must be undertaken within the next one week. That in the interceding period between now and Tuesday, 26th May of 2026, that the strike that is ongoing is suspended for a period of one week to provide an avenue for consultation, negotiation between the government and the stakeholders. Kavindanĩ kau, minista wa mwaki Opiyo Wandayi nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ kana silikalĩ ĩna mĩvango myaĩlu ya kũĩkĩĩthya kana mathooa ma mauta nĩmatheea, ona kũtw'ĩka ve na kĩlĩso na maũmũ kũla mauta asu mekuma. Last night's reduction by 10 shillings on the cost of diesel per litre alone took some 2.7 billion shillings. And therefore, that is a demonstration of the fact that the government continues to be sensitive to the plight of Kenyan petroleum consumers. Mũkomo ũũ wa mateleva na ũla wakua masaa 36 nĩwĩthĩwa ũyamba kũũngama kwa ĩlungu ya mĩthenya mũonza kũnenga ũthei ũneenany'a wa ene ianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ wa ũkui kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata ũsũngĩo wa ũndũ thooa wa mauta vaa nthĩ ya Kenya ũtonya kũtheeanga. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi nĩ ta wa mwaka mweũ. Ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwũvũthĩĩisye silikalĩ kũkonya mathooa ma mauta vaa nthĩ ya Kenya na wia ũla ũendee ũkũsĩĩwa kĩsionĩ kya Strait of Hormuz, aiweta kana mauta vaa Kenya ta maumaa kambunĩnĩ sya ũnyaĩĩkya wa mauta sya nthĩ sya Gulf ĩmwe kwa ĩmwe itekwĩsĩla kĩsionĩ kĩu. Aineena na aandĩki ma maũvoo, Gachagua nũtũlile mũtĩ maovisaa amwe anene nthĩnĩ wa silikalĩ kwa kũkenga Akenya kwĩsĩla mathooa ma oyu ma mauta, aikonany'a kĩĩ na ũlũsani nthĩnĩ wa mauta ma Turkana. Mwandĩki witũ Susan Kavili nũkũelesya. Gachagua, ũla wĩ ndambũkanĩ nthĩ ya United Kingdom, aineena nũatũla mũtĩ ndongoi nene silikalĩnĩ kwa kũkenga Akenya ĩũlũ wa kĩla kĩtumĩte mauta mambata thooa. Aiweta kana mauta ma Kenya mathooawa kuma nthĩ sya Gulf na mayĩsĩlaa kĩsionĩ kĩla kĩna thĩna kya Strait of Hormuz. We should not be told that we are having a challenge because of the Strait of Hormuz. Our fuel does not come from Iran. It doesn't go through the Strait of Hormuz. Our fuel is sold by ADNOC in Dubai and Saudi Aramco in Saudi Arabia. That is where the fuel is processed, and therefore this story that we are having a challenge because of the Strait of Hormuz is hot air. Gachagua eweta kana kĩla kĩtumĩte thooa ũũ wambata nĩ silikalĩ kwongela koti kwa mauta. G2G arrangement is a business arrangement by William Ruto through Gulf Energy to fleece the people of Kenya. And the issue is not even the taxes. The issue is not the transportation costs. The issue is the landed cost of fuel in Kenya. As we speak today, the landed cost of oil in matters petrol is 117 Kenya shillings, and diesel is 167 shillings. We have information that is confirmed that in a G2G arrangement that has been negotiated with the companies that are selling oil to Kenya, in the landed cost of petrol, William Ruto pockets 30 shillings per litre, and in diesel he pockets 40 shillings per litre. Gachagua ĩngĩ nũenda ene ngalĩ ala matũmĩaa mĩtambo ya mauta kũseũvya syĩndũ kũleana na mauta ala ũkũwetaa ta mathũku na matonya kwananga ngalĩ kana mĩtambo yoo. And I want to warn the people of Kenya, even if these prices are brought down, they must demand that this bad fuel must be removed from the market, because these vehicles will have a knock in a few weeks. Again, in terms of plant and machinery for our factories, this bad fuel will spell doom. Kũkonya mauta ma Kenya ala mekwĩnzwa kaunti ya Turkana, Gachagua nũaweta ta ve ũlũsani wĩthĩĩtwe wĩtwaĩwa na vala wamũtũla mũtĩ President William Ruto kumanwa na ũlũsani ũũ. It's pure theft of a natural resource given by God to the people of Turkana, by William Ruto and Gulf Energy, to the disadvantage of the people of Turkana. Unfortunately, the people's representative, the members of parliament and the governor, with the exception of the senator, have been bought and compromised, and they cannot speak. We must therefore speak for the people of Turkana. These oil reserves have the capacity to produce enough money to change the lives of the people of Turkana, to build good schools, build good roads, sink dams, get water for irrigation and for domestic purposes, and change the lives of the people of Turkana forever. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Tũisonga na mbee nĩ kana ĩtina wa silikalĩ kũtangaasa mũkomo wa ngalĩ sya ũkui wa ene nthĩ ũũngame, yu maũndũ ma ũkui kĩwanzanĩ kya mbasi Masakũ nĩmaendee na kũsyokewa ta tene, vala ene nthĩ mambĩĩsye kũtambũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. O na wĩ o vo, masaanĩ ma kĩoko mũthenyanĩ wa ĩyoo, maũndũ ma ũkui na viasala nĩmeĩkũnĩkĩte vanene ĩtina wa ene nthĩ kũtwaĩĩsya mũkomo mayenda silikalĩ yĩeke kũthaũkĩa ene nthĩ na kũtheesya mathooa ma mauta kwa silingi ta ila ĩnongelete nĩ kana ngalama ya mĩkalĩle ĩvikĩĩe kũtheea. Daniel Mwongela nũkũelesya. Ũũ nĩw'o maũndũ meeilyĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ mwendonĩ wa saa 1 nginya masaanĩ ma saa 6. Ene nthĩ ala me na ũthatu maitwaĩĩsya maandamano na mũkomo vala makũlya silikalĩ ĩthĩnĩkĩe thĩna wa mauta na kũtheesya kwa kĩlungu ta kĩla manongelile, maiw'ĩte kana silikalĩ yĩthĩĩtwe ndayambatya mauta kwa kĩlungu kĩnene na kũtheesya kwa silingi o nini. Masakũ. Ngewa ĩno ya mauta na mũkomo. Mũkomo actually mũndũ ũla ũvangĩte William Ruto, vai mũndũ ũngĩ. Nũũ silikalĩ yake yo yambatisye mauta. Ithyĩ ta ene nthĩ twĩasya kana William Ruto nũsindiwe silikalĩ na ndesĩ kĩ ũendeesye, nũndũ we mwene twĩtũmĩa o ndeto syake mwaka wa 2022, ndakũlya Uhuru wa Kenyatta. Aisye Uhuru we no wĩ na idea, ko rudderless, clueless. Mauta meambata me affect andũ. We William Ruto ko rudderless, ko clueless. Ya koti, mauta Kenya yĩvikie mwiso. Oyu koti w'onthe ũvetwe mautanĩ ma Kenya, na ti oyu nũndũ mauta me ĩũlũ milele na milele. Ona syana sitũ ikaĩthĩa mauta me koti. Kenda Kenya ithyonthe twĩthwe twanene. Yani nũminie kĩsomo, wamina health, nũminie mauta. Yu enda ũmina ngalĩ wĩthĩe tũithi vandũ. Na kĩla kĩndũ kyonthe nĩkyathirĩtwe nĩ mauta. Nũndũ vai kĩndũ kyũka vaa kĩtatũmĩte mauta. Mister Ruto, nenda ũkũtangaasĩa kĩndũ kĩmwe, kana no ithyĩ twasakũie, na ũkoka vaa ũtwĩthĩe. Nĩtwanyuvie representatives sya national level. Twĩna maseneta na twĩna ma MP. Na mwatwaie interest syenyu kũya mbungenĩ, mwaema ũthi ũtũtetea. Nenyu mũkoka vaa mũtwĩthĩe. Ũndũ wĩ o vo, mwendonĩ wa saa 8, maũndũ nĩmambĩĩsye ũsyokewa ta tene, vala imwe sya mũno ila ikuanaa mũsyĩnĩ wa Ilovi na kũndũ kũngĩ nza wa Masakũ syasyokea maũndũ ma ũkui. Mwenye biashara wa matatu, na vile serikali imejadiliana na mkubwa wetu wa transport, imeona wamefanya kitu ya maana, ingawa kasi haijarudi vile ilikuwa inatakana ifanyike. Sasa dakika chache zimepita, imeanza kuwa kawaida, normal. Juu bado tunaendelea kufinyika. Hata saa hii hakuna kitu imefanyika. Shilingi 10 per lita si pesa. Ũndũ wĩ o vo, mateleva na athũkũmi ma ũkui nĩmaendeea na ũkũlya silikalĩ ĩtheesye mauta, mĩweta kana etha ndĩtheesya mauta nĩmeũlasimĩka kwambatya tikiti kwa kĩlungu kĩnene, ũndũ ũla wĩtha wĩ ũkũno mũnene kwa mwene nthĩ. Shilingi 10 hakuna kitu hapo until 7 days. Kuendelea tutaendelea mpaka tungoje hiyo siku 7. Nauli ni ile ile ilikuwa tu normal. Ukiangalia kwa hiyo mafuta, unaona biashara, gari inaenda, biashara zinaenda, lakini hakuna kitu inakuwa. Na watermelon, ama watermelon seller na nanasi. Na nimeathirika sana na hii mgomo kwa sababu mi nauzanga madere na wako. So, mi niko hapo unaniona, ndoo zangu bado hasijamaliza, nimezunguka bado wanasema hakuna pesa juu bado hawako. So, ninauliza serikali iingililie hii kitu na ione venye itasaidia. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, nũngye vaa katĩkatĩ wa kĩwanza kya bus kauntinĩ ya Masakũ. O kavindanĩ kau, maũndũ ma ũkui taoninĩ ya Kitui nĩmambĩĩe kũsyokethya o ta tene ĩtina wa athũkũmi ma matatũ kwĩtĩkĩla kũũngamya mũkomo ũla meĩtwaĩĩsye. Maineena na andĩki ma maũvoo, amwe ma mateleva nĩmaeleisye ũndũ methĩĩtwe maitalany'a wasyo mũnene yĩla mũkomo ũendeeye, maiweta akua aingĩ ta meĩkwamĩte kũndũ kĩvathũkany'o maikosa ngalĩ sya kũmakua. Mwandĩki witũ Onesmus Kyalo nũkũelesya. Mateleva nĩmaweta kumana na kwambata kwa mathooa ma mauta nĩkũetie wambatu wa tikiti, ĩndĩ meiweta kana wambatu wa ndĩvi sya ngalĩ kwĩ na avĩngĩĩsa akua. Meiweta kana akua mavĩngĩĩsiw'e nĩ matĩsya ala mekw'o kumana na maandamano ala makũsĩĩwe vaa nthĩ ya Kenya. Kũla akua maendete kũasa ngalĩ siũvika, nũndũ ngalĩ nĩsiũkĩa kũthi lelũnĩ. Kwoou nĩtũkũlasya kwa ndaĩa, o ũndũ tũsyokeleile na kwasya mauta matheew'e. Mauta matheew'e moke nthĩ, nũndũ ithyĩ nĩtũkua tũkyũmĩa, twĩ na syana syĩ sukulu, twĩ na maũndũ maingĩ taanĩwe nĩ kwĩka, na nĩtũkũ-invite ndeleva ila ingĩ syonthe tũke tũkũresume normal, nũndũ andũ nĩmoteseka kũno lelũnĩ. Namo amũika ala methĩĩtwe methũkũma ngalĩnĩ sya ũkui nĩmenda silikalĩ ĩtheesye mathooa ma mauta, meiweta kana mũkomo ũũ waendeea nĩmakũendeea na kũkwata wasyo mũnene. Vano Kitui kũthi Masakũ tũĩvya silingi 600, kuma vano kũthi Ilovi tũĩvya silingi 1000, na andũ me ready kũthi, ĩndĩ ngalĩ sya kũũmakua nĩsyo itevo. Na andũ nĩmakwamie masitengi mũno, as we speak, ona oyu ve na andũ maendete kũndũ kwingĩ na ngalĩ nĩsyaaie. Kwoou twĩkĩte kwĩyũmĩanĩsya na ĩvinda ũndũ ĩw'aa, nũndũ ndionany'a twĩsovika Singapore. Singapore ndikwona twĩvika. Tũkĩte kwĩyũmĩanĩsya na maisha ũndũ mavw'aa, mũsumbĩ na andũ make mew'a nĩmotũtheesya syĩndũ, nĩmotũtheesya syĩndũ tũthi. Nũndũ ona tũendeea na ũkoma, andũ mendeea na ũteseka. Kwĩ na andũ maendete kotinĩ, kwĩ andũ maendete ũsisya vo sivitalĩ, andũ mena movement ma issues different, different, na ngalĩ makosa, ndio nũndũ andũ aa meĩsa ũtetheka, no ithyĩ tũkwĩtha tũkĩtũmĩa, na makyũmĩa, naitũ no tũũmĩĩte. Aa nĩ amwe ma akua ala mekwamĩte ituonĩ kĩvathũkany'o sya ũkui wa mũsyĩnĩ wa Kitui maelesya mathĩna ala makomanĩte namo kumana na maandamano ala makũsĩĩwe. Ngalĩko sya Kĩsayanĩ. Na kuma Kĩsayanĩ twĩvaa 1000 kũvika kũla nĩendete, lakini twĩvika 2500. Na tũumiswa nzĩanĩ ona tũinesovika. Tũumiswa vaa kĩwanzanĩ kĩya kya, na tũinesovika vaa twendete. Na nũkye vaa kuma saa 2 sya kwakya. Na bado no vaa nonetele ngalĩ na ndĩsĩ kana nĩngũmyona. Mũsyĩ no vaasa, nĩngĩona kuma vaa kũsyoka Kĩsayanĩ no vaasa. Kuma vaa kũla nĩendete no vaasa, nũndũ ngathi Kyumani, mbee wa Mombasa, nĩkw'o ngathi. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Twĩ o maũvoonĩ makonetye mũkomo nĩ kana maloli manene nĩmasyokethisye lelũnĩ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Ilovi kwĩoo ĩtina wa mũkomo wa matatũ kũthela na ũla wĩlikĩte kwa mũthenya wa kelĩ. Ũũ wĩũka ta ũvuũkyo mũnene kwĩ maana ma akua na ala mekwamĩte lelũnĩ ũsu. Vala kameme ka Mũtongoi TV kavikĩie lelũnĩ ũsu na kwona maana ma mateleva maisyokethya lelũnĩ ũtee na ũndũ meũngamĩtye ngalĩ syoo ũtee wa nduka na akua kũlĩsa ngalĩnĩ na kwambĩĩa ndambũka syoo ta tene. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Amwe ma akua lelũnĩ ũũ wa kuma Mombasa kũthi Nairobi maineena kwakya kwona kameme kaa nĩmailĩsye kũkwata ũmwe wa ngalĩ mailasimĩka kũmantha ũkui malolinĩ ĩla namba nene yoo yĩ lelũnĩ ũũ. Ambao hapa nilifika hapa kama mwendo wa saa 2 asubuhi, na mpaka saa hii kuelekea saa 6 za mchana, na mpaka leo hatuja, mpaka saa hii sijapata gari. Nina mtoto, ninasafiri, mimi ni mfanyabiashara Mombasa, ambao nilikuwa nitoke huku jana, na kulingana na ile uvumi ama hali ilikuwa jana nilijitokeza, lakini nikaogopa, nikaona imezidi. Lakini kulingana vile serikali waliongea, wakasema maandamano imesimama kidogo, itakuwa next Alhamisi. Nikaona, nikapindua akili zangu, nikaanza safari leo ambao ni asubuhi. Sasa mpaka saa hii hatujapata gari. Kũkũnĩka kwa sekita ĩĩ ya ũkui kwĩkũna sekita ĩngĩ ta ĩla ya bodaboda na andũ ala matesaa isemo sya rejareja mbee wa mũkomo ũũ kũtangaswa kũthela. Sasa hapa tangu kutoka jana, abiria wamekuwa wako na shida sana. Hakuna magari za uchukuzi za abiria, hakuna. Na magari ambazo zinasaidia abiria hapo kwa at least kuwabeba kwa usafiri ni gari kama malori na gari ndogo mbele. Tangu jana hapa abiria wamepata shida, hata abiria wengi wamerudi kwa nyumba, wamerudi nyumbani. Sio kuwa na magari kabisa. Kumekuwa kuna shida, hata kazi yetu ya bodaboda imekuwa iko na shida sana. Masaa kauta mbee wa ũkui kũtũngĩwa rasmi ĩtina wa mũkomo ũũ kũthela, ene nthĩ mayonany'a mũĩkĩĩo wa viasala syoo kũsyokea kawaida. Saa zingine hata afadhali hizi matrucks zinatusaidia kwa sababu trucks sasa ndio kama hata ukiangalia barabarani huoni gari ya abiria yoyote. Trucks tu ndio tunategemea, zinacome zinatuachia abiria mmoja mmoja. Si ati tumefunguka kama venye inakuwaga kuna gari za abiria, unakuwa kazi ina flow. Wengine wako na pikipiki za kulipia. Sasa unapata ni changamoto kwa hizo pikipiki, hawapati ile pesa wanaweza weka mafuta, wapate chakula ya kukula na bado walipie hizo pikipiki. Ni changamoto kwa mwanabiashara yoyote, kwa sababu kila mtu sahii anaendelea kulia kivyake. Sisi kama Wakenya, sisi ndio mnatukata ushuru. Sisi ndio wananchi ambao mnatutegemea tulipe ushuru, na nyinyi pia mupate pesa ambayo ya kufanya miradi ambayo mnatuahidi. Si muweze kutupunguzia hii hali ya maisha ishuke chini, mafuta ishuke chini, chakula zikuwe chini, upate si wananchi hatukuoni ugumu wa kuchukua hizi vitu kwa maduka, na pia uchumi ya Kenya endelee kupanda. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na tũitanĩsya na maũvoo ma mũkomo nĩ kana sukulu wa eĩtu wa Mbooni High School, ũla wĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, nũvikĩie kũvingwa kwa kavinda kumana na livoti sya kumbũka kwa ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ sukulunĩ ũsu. Livoti kũkonia kumbũka kwa ũwau ũsu kũũka ĩtina wa amanyĩw'a mbee wa 100 kwa ilungu ya mĩthenya ĩtatũ kwalw'a nĩ ĩvu na kwĩtũũwa, kĩndũ kĩla kĩtumie mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu kũmatũma amanyĩw'a mĩsyĩnĩ. Jacob Kyalo ena ĩlivoti. Kwĩanana na ũneenany'a ũla twatwaĩĩsya na mũmanyĩw'a ũmwe ũla ũsomeaa nthĩnĩ wa sukulu wa Mbooni Girls, na ũla tũvithĩte visa wake o ũndũ ũmwe na wasya wake kĩsevenĩ, nĩwaweta kana mbee wa amanyĩw'a 1000 ala matũmiwe mũsyĩ kwĩ ũmũnthĩ, matũmiwe nĩ kwĩtha syana mbingĩ syendee na kũweta kana nĩsikwalw'e nĩ mavu, kĩndũ kĩla kĩtumie mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu avikĩa kũtũma syana ithi mũsyĩ. Saturday, sasa watu walikuwa wengi sana, hadi kulikuwa watu wana faint ovyo ovyo. Hakuna walimu akiingia class, hakuna haja juu watu walikuwa wanatoka tu wakifaint, wanaumwa na tumbo, wanatapika damu, wanaharisha. Then tukakuwa more than 100, 136 ndo walienda hosi. Sijui exact hospital walienda juu I was not among them. Jana usiku ndo tukaitwa assembly, tukaambiwa tu twende tu nyumbani, tukatibiwe, tukirudi hataki kusikia hizo vitu tena. Mũmanyĩw'a ũsu nĩwavikie kũweta kana kũwaa kwa syana mbingĩ nthĩnĩ wa sukulu kumanĩte na kĩw'ũ kĩla kĩna kĩko nthĩnĩ wa sukulu na kĩla kĩtũmĩawa na amanyĩw'a asu. Maji, tuliambiwa tusikunywe maji. Juu hiyo maji tukikunywa, hiyo ndo maji tunakunywanga inatoka kwa tap. Hiyo ndo tunakunywa, ikitoka, inatoka na worms za white. Sa hatuna option. So inabidi tu tukunywe. Maybe hiyo ndo wanatupikia, like, huwa tunakunywa hayo maji, ndo principal akagundua, tukaletewa another tank iko na clean water, ndo tukaambiwa tuanze kunywa hayo maji. Kavindanĩ kau, sivitalĩ wa Mbooni nĩwavikie kũĩkĩĩthya kana nĩmavikie kũkwata amanyĩw'a kuma sukulunĩ na ala mena mawonany'o ma ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ, vala kwa ũu vena mũmanyĩw'a ũmwe ũla ũendee na kũiitiwa nthĩnĩ wa sivitalĩ ũsu. Jana tulipata habari kuhusu watoto walio wagonjwa wa Mbooni Girls Secondary School, na ofisi ya sub county medical officer in charge Mbooni sub county iliweza kukusanya wahudumu waliopelekwa hapo shuleni ndio waweze kujua chanzo cha ugonjwa. Huyo mwanafunzi aliyekuwa admitted, madaktari walipomwona, waliona ako mnyonge sana na hakuwa na nguvu vile kama wenzake. Ndio sababu waliamua tuweze kumleta hospitali, aweze kuzidi kuangaliwa, ndio akipata matibabu zaidi, waone kama ata improve na atakuwa sawa. Kuma vaa nza wa sukulu wa Mbooni Girls, ũla wĩ vaa kaũndĩnĩ ya Makueni, ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, nĩtawa Jacob Kyalo. Tũisonga na mbee nĩ kana ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame kana hypertension nũendee ũongeleka vaa Kenya, vala ene nthĩ mathuthw'a kũtambũka masivitalĩnĩ na kũthimwa vate kũvũthĩĩsya na kũvinyĩĩwa mĩsyĩnĩ. Ũu nĩ kwĩanana na mũũngamĩi mũnene wa maũndũ ma ũiiti kana MOH kĩlĩonĩ mbunge kya Kangundo, Virginia Nzau, ũla ĩteathianĩsye na maovisa angĩ mũvĩanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ kũnenga ene nthĩ ũiiti isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ĩũlũ wa ũwau ũũ, katĩ wa mathĩna angĩ ma ũima wa mwĩĩ wa mwene nthĩ. Boni Mũtĩsya ena maũvoo aa. Kwĩanana na Virginia Nzau nĩ kana ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame ũendee na ĩkinyĩa mũno isionĩ sya ndũanĩ. Ĩseso yĩĩ yĩkũthengeea ene nthĩ na kũmanenge maũvundĩsyo, maũtao vamwe na kũmathima ũwau ũyũ katĩ wa maũwau angĩ. Mũthenya ũyũ wa World Hypertension ũlilikanawa matukũ 17 kĩla mwei wa katano kĩla mwaka, ĩndĩ ithyĩ tũvangie kũũlilikana ũmũnthĩ. Na vaa Kyelendo Dispensary, ene nthĩ nĩmaumĩlile kwa wingĩ, na nĩtũmasomethisye ngewa ya hypertension, na ũndũ matonya ũsiĩĩa hypertension, na ũndũ maĩlĩte kwĩka ĩla mũndũ ethwa na thĩna, na ala mate na thĩna, ũndũ maĩlĩte kwĩka mesiĩĩe mĩkakwatwe thĩna. Ĩndĩ mesa ũkwatwe thĩna, maumĩle sivitalĩ. Ũũ wa hypertension ũmanyĩkaa ĩla mũndũ wathimwa pressure. Ene nthĩ maithuthw'a kũvika masivitalĩ na kũthimwa iwango sya kwambatwa nĩ nthakame katĩ wa mathĩna angĩ ala me mĩĩnĩ yoo, na kũeka ũvũthĩĩsya maũtao ala meũnewa nĩ matakĩtalĩ kana andũ mena ũtũĩka ũkony'a ũima wa ene nthĩ. Ĩla kyavĩtũka 130 over 80, ĩsu nĩ sign ya kana e nzĩanĩ aendete ũkwatwa nĩ pressure. Nĩwe twaathuthya ene nthĩ, mũndũ ate mũwau aumĩle asiw'e pressure yake ũndũ yĩilyĩ. Maita maingĩ ũwau wa blood pressure ndwĩthaa na dalili, lakini kwa mũno mũno scenarios ila twonanaa nasyo, mũwau nũtonya kwasya ew'a ainoa mũno, ew'a ayalw'a nĩ mũtwe mũno, ew'aa ena dalili sya ate kwĩyĩelewa kĩ-mwĩĩ kwake. Kwoou vau nĩ jukumu ya mũwau kwĩtha ena awareness ĩsu ya kana ũwau wa blood pressure ũkaa ta dalili isu. Dalili ingĩ nĩ kana no ethe ena wonzu wa mwĩĩ, wĩsa ĩthĩa nde na vinya, akambĩĩa kwanda nthĩ wa maaũ. Isu nĩ ila syĩndũ tũkomanaa nasyo katika sivitalĩ. So, mamanya mena mathĩna asu, nĩmaĩle kũka sivitalĩ nĩ kenda makatetheka. Ndakĩtalĩ Lilian nĩweta kana kĩlungu kya 28 ĩũlũ wa 100 kya ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya mena ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame, na ve vata ene nthĩ mamanyae mawonany'o ma ũwau ũyũ mbee wa kũsitĩwa me mĩsyĩnĩ yoo. Nthĩ itũ ya Kenya ĩna mũisyo mũnene mũno nũndũ wa ũwau wa hypertension, ambayo nĩ high blood pressure. Twasisya prevalence rate ya ũwau ũyũ katika nthĩ ĩno itũ nĩ at 28%. Na katika 28% isu, only 7% nĩmo mena blood pressure syoo controlled, that is, ala masikiaa intervention sya ũiiti. O ũndũ mwĩsĩ kana ũwau ũyũ wa blood pressure mũno mũno wĩthaa wĩna factors imwe tũtatonya ũsiĩĩa, ta age. Andũ ala akũũ mena ĩũlũ wa myaka 60 mũno mũno nĩmethaa na thĩna wa blood pressure, lakini pia vena group ĩngĩ ya andũ anini mena ĩtheo wa myaka 30 ambayo mena thĩna ũyũ wa blood pressure. Ni kumshukuru gavana wetu Wavinya Ndeti kwa sababu ya kutuwezesha kufika hapa siku ya leo, kwa sababu ukiangalia hii facility, watu wenye wamekuja hapa, inaonyeshana kuna umuhimu wa hii facility kukua hapa, na ndio iko karibu mwisho wa Kangundo North. Na tungependa kushukuru gavana kwa sababu ya kutupea hiyo opportunity ya kukuja kufanya hii outreach, na pia kwa sababu ukiangalia hospitali zetu saa hii, hospitali mingi saa hii ziko na madawa, hatuna shortage ya madawa. Ukienda hospitali. Leo kwatwa nĩ pressure, na ve ila nasyo ũtekata. Kuma vaa Kyelendo Kangundo ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kũngĩ nĩ kana mũvea wa Kenya National Bureau of Statistics nĩwaĩkĩĩthĩsya Akenya ũsũvĩĩku wa maũvoo moo ma kĩmbithĩ ungu wa walany'o ũla wendekethetw'e wa maũndũ ma ũtalo wa ene nthĩ wa mwakanĩ ũũ. Wendekethyo ũũ na ũla kwa oyu ũendee kwosanĩw'a mawoni nthĩ ya Kenya wendekethya kũthamĩĩa kuma mũvangonĩ wa Kenya National Bureau of Statistics nginya Kenya Statistics Authority, vala ũla ũkwatĩĩe mwanya wa mũũngamĩi wa mĩao Linda Olweni kavindanĩ kala ũkũendeea na wosani wa mawoni kaũntĩnĩ ya Mombasa, Kwale, Kilifi, Taita Taveta na Lamu, ũwetie kana mũvango ũũ nũkwaĩlya ĩseso ya kũtala Akenya na kũĩkĩĩthya maũvoo ma ene nthĩ nĩ masũvĩĩku. Angelina Muse nũkũelesya. Kwĩanana na Linda Olwenyi, na ũla ũkwatĩĩte mwanya wa mũũngamĩi mũnene maũndũnĩ ma mĩao mũvĩanĩ ũũ, nĩwaweta kana nũkwĩthĩwa ũyambĩĩsye kũtũmĩa mashini sya kũtala ene nthĩ, ũndũ ũla ũkũweta kana nũvikĩĩe kũĩkĩĩthya vaiĩ mavĩtyo manakũsĩĩwa, aimaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana data syoo syĩthĩwa syĩ ũsũvĩonĩ. We are also seeking to introduce the use of biometric data. This is because of the various challenges that the Bureau has been experiencing in the past. If this bill becomes law, we are looking forward to a very progressive area on matters census and publication of census results, because we are also looking at it that as an authority, as a regulator in this space, we should be able to have this issue dealt with within the shortest time possible for purposes of resource allocation, which we know is a very thorny area in our nation. And also, this will also ensure that there is gender sensitization and gender balancing across the nation. Aineena kavindanĩ ka kwosany'a mawoni ma bill ya kũmatala ene nthĩ kana Statistics Bill 2026, nĩwaelesya kana bill ĩĩ yĩthĩwa na ivengele syĩ mwanya na ila ivanĩte kwaĩlya ũthũkũmi woo ũndũ vaĩlĩte. An overview of the bill, basically, we are presenting a money bill, which seeks to repeal the current Statistics Act. This is Cap 112, and this is in light of the fact that we have a new constitution. This is the Constitution 2010. There have been technological advancements, so we have new data sources. We are also seeking to have a fund that will be established by the Cabinet Secretary. This fund will seek to fund large-scale statistical activities. Mbili ĩĩ yu yĩthĩwa ĩiendany'a vanene na katiba ka Kenya ka mwaka wa 2010, vala ĩngĩ yu makwĩthwa mayambĩĩsya kũvingũa maovisi nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti. We are also proposing in the new bill to establish the County Statistics Office, which will deal with the matters touching on statistics around the counties for planning purposes. And last and not least, we are also seeking to enhance the functions of the Bureau, which include and not limited to the establishment or facilitating the establishment of an institution which will guide and which will enhance the statistical space. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ vau ĩvo twavika mũthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte wĩthĩwa ũikwatĩanĩa nake Betty Wambua nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ, na ĩndĩ nakwa nĩelekela ĩmwe kwa ĩmwe nginya ward ya KA, vala twĩthĩwa tũinania na aeni maitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kilimo Hai, kĩla kwĩtawa kwaku nĩ ikundi ya Biovision Africa Trust. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũtambũkĩte mũsyĩnĩ wa mũĩmi ũmwe ũla wĩthĩĩtwe ayĩũkonia na ũĩmi wa agroecology. Tũmanye we ekĩte ata, aĩmĩte kyaũ, na ĩndĩ mũthenya ũla wĩsĩkanĩe ta Field Day nĩ kana aĩmi kũsoma maũndũ me kĩvathũkany'o. Vau Mũtongoi TV na Mũtongoi FM twĩthĩwa kwa oyu tũitambũka kĩsionĩ kĩu nĩ kana kũkũetea ũneenany'a ũsu ĩmwe kwa ĩmwe, na ũwĩloele kwĩsĩla vaa Mũtongoi TV, ũkethukĩĩsya Mũtongoi FM, kana ũkatwĩloela kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kitũ kya Facebook, kĩla nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye.